Karbi Students Association Dillai Head Branch pen chepatirpi ponsi Second Dillai Youth Empowerment Football Knockout Tournament 2022 apharman kedamtang Theri niphai 8 arni, arni kangsam porphai 2 ra chitim apor malom pen Dillai pathu aklam along kepathu kapangcheng pon. Bangso along alohi aman pen Borjan MAC Longki Timung, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman, lapen Joysing Timung, Dillai social worker atum chetongdunsi bangso kepathu ingpudunlo. Labangso ahut Nobin Rongpi kongchunbang KSA Inglongpho, Bokajan Regional Committee, SGB Hundor Bey, Bhagya Teron, KSA Dillai Head Branch President Bikrom Kro, Secretary Waisong Terang lapen saiklem rapet manpeng kedo atum lapen kaprek kaprek Dillai havar along man kethe kedo atum chetongdun. Bangso ahut kechengsi kepathu pon along Klirdap FC lapen Zigzag FC angbongsi pathu chedan ponlo. First half kapathu ahut Zigzag FC atum goal isi thap ponlo. Lapen puthot second half ahut Klirdap FC ahin pen goal hini thap ponthusi Zigzag FC aphan goal 2 pen Klirdap FC atum chepahai ponlo. Labangso nelitum labangso tournament ke-host mate kebi longlok atheke nelitum Dillai havar along aning keme abangphu atum nangcherap atum dopik, laso akacherap chetu ajoine pensi nelitum labangso tournament pangcheng pon longlo, lapen ke labangso tournament mesen me-at pen chun ponpo pusi nelitum ning chethe ponlo. Kepathu kemang pon la atheke non ilitum akhei, mate ilitum a-ove, mate ilitum pen bihek a-ove, mumar atum abang penang an atum non apor abang kepathu keparongro lapuson kachihung abang ing-ar bom asonsi nelitum theklong. Kepathu kachihung non jasemet pen nelitum theklong mobile game, labangso gaming, labangso kepathu chihungpik ajoine, labangso football kepathu jakong kachipi pen kepathu abang ke ing-ar tanglo. Lasi nelitum lapuson kepang-ar abang ke heno. Ansose kachirungthu abangsi kenai pu akemang abangsi nelitum labangso a-tournament nelitum kachisik pon mate kepangcheng pon. Lasi kevangji arni mesen mesen dak pen kepathu abangphu nangklangji nang, lapen ke alanglitum sitame thekser pen akangtui angdeng le ponji pusi nelitum ning the pon do. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.